Pääleppano. Tekemistä lopettajatte päivä filmika. Ennen vaattamista lukekä tähelepanelikult ekraanil olevat teabekirja. Selle filmika ei ole soovitud kellelegi liiga teha. Kaebuste püsimisel või vaattamise kõrvaltoimete tekkimisel pidage nõu 106. lennuga. Lõpuks on kaus tühi. Felix, vastupandamatu maitse ilma värvaineteta. Tere klass, et kuulsin, et läheb Saksamaa reisile ja mõtlesin, et aitan natuke, et mõned tähtsamad väljendid teile palun kirjutage klass. Aga teie ei käi minu klassis? Ei. Miks te siin olete? Me oleme ka Saksamaa õpilastena. Ja. Aga kuna te esimest kaks mõelda, siis sõnum vastama. Nii siis, uisutamine. It's getting. Das Wechsellaufen. Sõprussuhted. Friendships. Die Freundschaftsbezeichnungen. Dikudos. Die Streitholzatsel. Aga kas te teate, milline on Hispaania lipp? Ei tea. Aga kas te teate, mitu inimest elab Hispaanias? Ei oska öelda. Aga kõige tähtsam, kas te salsat oskate? Ei oska, ei. Muusika! Aquella historia vivió. Liigus, ma tahtsin tegelikult midagi rääkida. Te
peate CIA-ks rohkem harjutama. Mis see? CIA-ks rohkem harjutama. Ma ei saa aru, mis sa räägid. Sinu grupp peab CIA-ks rohkem harjutama hakkama. Ei saa aru. Ta ei kuule mitte midagi. CIA peate rohkem harjutama. Ei saa aru. Ei kuule. Ei kukuta CIA läbi. Ei kuku. Ma olen siin koolis juba piisavalt töötanud. Minu juhus oli kukku kunagi läbi. Jah. Õpetaja, mis teil aru saab? Minu laps magab üle valklassis rahulikult ja teie lärmate siin. Ja tulemused on suht alvad, et mis sa arvad, et kas teeme homme 5 km jooksu või 4 km jooksu? Mis me üldse paneme jooksma nüüd? Ma vaatasin telekat vaata, vaatasin see aktuaalne kaamera vaata. Seal, vaata, poisid mängis üldse jalgpalli vaata. Ma arvan, et paneme nad jalgpalli mängima, et siis on nagu asi ants vaata. Ma arvan, et tüdrukud jalgpalli küll ei mängi, et tüdrukud ikka jooksevad. Ma teate, mis? Mulle meeldib rohkem suusatada. Suusatamises väga hea ei ole, aga noh, peaks ta rohkem on ilmasüü ka. Mine saa ka, on jutuga. Sport ei olegi kõigile mõeldud. Nii ta on, jah. Eks ma olengi rohkem bioloogiline. Varsti on välja sõid ka tulemas. Täna me tulime Raplamaale vaatama lehmi. Kas? No tõesti, tüdrukud. Ma ei saa aru, mis toimub. Nii, lehmade kohta on paar põhja faktiga. Esiteks, esimene põhja fakt on see, et nagu hobustele meeldik ka neile, magada 4 tundi päevas. Aga erinevalt hobustest ei magana püsti jalu. Teine põhja fakt on see, et kui omanik paneb vissile nime ja kohtleb teda kui indiviidi, annab vissi aastas 230 liitrit rohkem piima kui muidu. Saite aru, minu vastu jube põnev asi. On ju. Ja no millised olendid, no? Tõesti, no. Vissi... Oi, ära pahane. Okei, aga praeguseks me nägime lehmad ära ja nüüd me rahastame edasi liikuda. Kas, lähme palun. Suusatamisest, no ikka absoluutselt ei saa ükkert nii valusat. Aset! Ja veebitaga lehmadele ka! Või pois, klass, kas te näete, kui huvitavad loomatad on? Oi, miks te nii kaugel olete? Pover, tubli pois, oi. Pover. Pover. We'll be right back.
suur, mis on teinud avari. Sindki reedab miski, klaasis loksu miski. See koht ikka on väga huvitav, et kogu see ehitus ja ma vaatan neid ehitustöid. Et tead, minu lemmik hommiku avulsumisviis on ikka võileib. Ja võileib pole päris võileib, kui tal pole juustu ja tal pole vorsti. Need pead mõlemad olema, mina panen oma võileivale kübed siis. Või siis tuleb juust, siis tuleb vorst. No tead, Tiia, las ma räägin sulle ikka natukene. No mäletad 2020 sügis. See distantsõpe, see lõi mul niimoodi rajalt maha. Ära tuleta meelda. Ja no mitte lihtsalt mind, vaid ka kõik mu õpilased. No ma ütlen, mul ei olnud seal ühtegi noormeest, kes oleks olnud tunnis ärkvel. Nad ei osanud mitte midagi. Siia maani, kõik õpitu, kõik distantsõppel, põhikoolis, mitte midagi ei oska. Ma räägin, trigonomeetria. Sa tead, kui oluline on trigonomeetria? Muidugi. Ja no, ja ei ole mitte midagi. Null. Tuleme tagasi kooli ja no lihtsalt null. Kohele näha. Pigem on toimunud, nagu on taand areng. Kes on olnud kohele, kes ei ole? Ja isegi põhikooli materjal on läinud meelest. See on lihtsalt õudne. Jaa, ja no ma ütlen, mul tuli ikka sinna nagu inimesi, kes, no... Tead, vaata, aju lihtsalt ei hõlma nagu laia matemaatikat. Saad aru? Lihtsalt ei sobi. Ja ma lihtsalt ütlen, et tead, tüdruk, sul ei ole ju mõtet piinata ennast. Sa lihtsalt ei... Miks sa piinad ennast? Mine kitsasse. Jah. Mine kitsasse. Ma ei tea. Mul on ka sama jama. See on täiesti nagu paar tükki klassis. Ei taha nimest nimetada, aga noh. Bonita ja Kaaril. Mitu aastat järjest. Täiesti uskumatu, see lihtsalt ei sobi. No lihtsalt... Ma ütlesin ka Bonitale, ta läheks 10. lõpus. Aga no, kuidagi ta jäi. Mõnel teile lihtsalt ei sobi see. No ma ütlen, need, kes oskavad matemaatikat ja need, kes ei oska matemaatikat, mõlemaga on vaja töötada. Ja võt, see on raske. Nii palju töötada. See on raske. Ja matemaatika õpetaja elu. Mul on ka endal pere. Ma tahan ka vahel puhkus saada. Ma ütlen, Kui ma saan need tuletise tööd parandatud reedel, siis me läheme välja. Lähme. Lähme vestabaari. Jaa. Ma olen head kuulnud. Ainult head. Ja võtame, Kitti võtame kaasa. Ja lähme kolmekesi. Lähme. Lähme. Tule taevas appi, sõbrad. Mis pidus on? Keelegil pole näpu püsti. Tõmame selle peo käima õige. Ma teen ühte head peomängu. Ma päästan päeva ära. Ärge muretsige, vaata. Mul on vaja klaas. Tähelepanu! Peomäng algab. Siit läheb pidu nüüd käima. Alati siit. Tavaliselt. Teemast enda õpilastele. Öelge mulle, mis aastaga on tegu ja mis juhtus? 24 veebruar 1918. Tubli! Nii peaki. Parem kui pooled mu õpilased. Järgmine. Läks. Esimene maailmasõda. Ai, aga siin ma tõmbasin su haneks praegu. Vaat, kui sa paned numbreid tähele siin aasta arve, sa näed, et aasta arvud ei klapi. See on sinu viga. Õpi rohkem. Aga järgmine. Ma näen elevust teie silmis. Oota, kumma pidi ta nüüd ongi? Läks. Jah, millal? Täpselt nii, Vladimir, nii pea. Sina tead, mis on õige. Väga hea.
Jess, jess, jess. Ja nüüd tõeline pärl, minu Magnum Opus, kõige parem aasta. Läks. No nii, no nii. Peaksite teadma seda, peaksite teadma. Puja sõda! Ei, Vladimir. Päri, sorry, see kaotamine Eestimaale liivimal. Põllu, sina oled mees, sina oled mees. Väga hea, väga hea. Olgu. Toite tublid. Näpu püsti, pidu läheb käima. Hurra. Mutta, Mikk! Jeenus kamino! Keri sinna oma ajalukaarti teda! Joo! Idi! Jeenuska, tead mis? Mul tuleks väga, väga suur üllatus! Üllatus? Jaa! Mis üllatus? Õues, tuled kaasa? No tuled! Näed väga ilus välja, noh, Jeenuska. Vassiva, Vladimir. Kuule, aga mida see Miku seal teeb? See on sulle! Vassiva, Vladimir. Palju! Mida siin Makeiev jälle kurvatakse? Kurat! No nii, mis siin nüüd toimub? Mingi suur mis toimub? Mis siin nüüd toimub, väh? Midagi ei toimu! Mis sa nüüd teed siin? Mis sa nüüd teed siin, äh? Antsin ilusele damile roosi! Mitte mingis mune! Ei, seist oskad, äh? Ei! Aga mis sa nüüd teed, äh? Midagi ei tee! Aga mis sa teed, äh? Koju lähen! Kurat! Löö mind! Lõõ ilusti, kurad, kes see niimoodi lööb? Niimoodi ei lööda. Kui sa lööd, sa astud ette, kanda nõhus, siis sa keerad, kand läheb maha ja siis lööd niimoodi. Onju, lõi uuesti. Aga mis sa nüüd teed? Mis sa nüüd teed? Midagi, midagi. Mis? Rau, rau, põllu! Alari! Ei, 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 me oleme ikkagi sõbrad. Me oleme sõbrad. Sõgani. Sõbrad? Jah. Vägivalde šovinist, natsist. Ja, bla bla bla. Alari, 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 mis sa nüüd teed, ah? Ah, seisad enda eest, ah? Jaa, seisan, nagu mees. Ajan püsti, kuna. Eba normaalne see tänapäeva iskond. Kõdi. Räägid see, põdu ei ole normaalne. Nii saa, nii saa. Kes see teeb nii? Kaas töötajad. Ma tunnen aru küll, miks mõned ole lähevad. Ma läks ka. Jaa, normaalne. Juhu, normaalne! Vaata värskeid Eesti kinohitte. Öölapsed. Jappi. Rando. Aha, väga hea, aitäh. Arvutisse. Nii, filmi pea. Ta siis kuulame üle meie tublit ilusat blondiini, kes siin on ilusasti prillid ka pähe jätnud. Kas teie nimi on Maro Met? Ei kinnita, aga lükka ümber, jah. Kas teie töötate kevade 8 teise korruse poiste vetsus? Jah, jah. Kas teie väidate, et seal õpib üle 100 õpilase ja teeb oma kodutöid?
No praegusel hetkel mitte, aga muidu tipptunnil, jah. Aga tahate siis äkki lähme vaatame üle, et seal mina ei usu, et seal nii palju. Ma ei ole kindel, et see on praegu hea mõte, sest et paljudel on kontrolltöö tulemas ja... Kontrolltöö? Ja siis nad õpivad edaspidiseks tunnileks. Pah! Mis te mulle siin mäite? Me vaatame kohe üle, kes teil seal kõik õpivad ja kontrolltöö teevad ja nii-öelda kontrolltöödeks õpivad. Ma ei ole kindel. Et siit edasi me nüüd ei saa, et suks on kinni, et... Ootad sa lahti, liigume ära presidendi. Et sinna poole vist jäi, jah. Tead, see trepp on ikkagi järsk, et siit... Mina arvan, et me saame ikka siit üles, ma ei arva. Tead, siin on päris pikk tee ka, et äkki tasuks tagasi minna, et ei... No äkki ka jätkama oma teekonda. Vaadake, vaade on ka päris ilus, et äkki tasuks vaadata. No jah, päike paistab, aga sa ei ole päris huvitaja. See on päris väsitav siin juba, et... Need kotid juba esimesed õppivad, et me väga ei jõua siit. Et... Olge nüüd ära, liigume. Noh, selle ukse võtit mul ka ei ole kaasas, et... Aga liigume. No võiks siis... Kas te teate, mis on Hispaania rannas?